Burundi gihugu c'amavukiro ndeka ndakwiginagure we mwiza horana iteka ndagukunda Burundi gihugu c'amavukiro. Jendi Yeremiya mukoko wandi wasengona wandi sengona ruhunja wandi wasenda shima. Turi mu Gitoko mutuba Gitongo muri komine Gisagara. Ibiti byatewe na ba data wacu badawe kandi dawe na data wacu barakurikirana mukoko na Mudigiri turabagina basengona baturuka muri Afrika du Sud, Afrika y'Epfo. Bavuye muri Afrika y'Epfo bahiga impongo hamera bambukana bari no kuvuze kwita kuvuze kumusarasi hiyo cyamazi basha baduko bazokuru batwara n'igihugu mbere basengona iyo bashikiye hepfo mu Gatumba hepfo aho Gatumba kitwa Gisagara nyine n'umuryango wabo n'abagina wambaye byinshi wambaye ubutore n'ibanga wambaye ubutwari basokuru baje ngo baje bava mu kindi gihugu kari ngo baciye umuntu uzehiye muri Tanzania ngo mukuzi no rero baje ngo arabahigi ngo bihigira ibikoko baje bahiga ibikoko baca bironkera amatongo basanga inana amapoli baca bironkera amatongo basanga aho ibikoko baca batangura kuza barihigira rero ubwoko bw'ababanda bitabagina ntaho batagera ino hose no kuvuga ngo nibo gusa ugiye hiyo mu camazi ukafata hiyo za nyuro za cankuzo hiyo hose bavuga bati ababanda nibo bagina ati nibo beshi kuko nibo batanguye ngo mu gihugu cino ivyo nibivumu baza barashinga ku rugo kandi babikoramwo n'impuzu babikora n'impuzu hariho n'ibindi ivyo mubona bibiri n'ibindi vy'ibihororo navyo nyene bavyambaramwo impuzu najewe narazambaye impuzu z'ibiti narazambaye harya bamaze kubaka nk'urugo nk'uko aho hari ugusobanya kugira ngo babe ahantu hakomeye kuko kera bari bafise n'inka nyinshi none rero barasobanya bakagira urugo nyene aho umuntu adashobora gusimba bagaca basobanya bakarengeza hejuru kera ivya kera rero si vyubu i Buganda biriyo mugaba amazina bavyita ino siyo bavyita iyo hakurya i Buganda yani ibintu biteye isoni amazina ateye isoni nk'ivyo z'ibikobe nyene ivyo no kirazira kubivuga.